Jalan menuju ke sini jalan terus dia tuh. Jalannya tahu bilang kayak siapa? Kayak Gilang. Itu dia. Itu dia. Itu bagaimana sih? Yang ini tahu di tempat gunting katanya malah. Urus Jadi di kamar mandi. Enggak, tahu di tempat gunting. Dia langsung menuju apa? Udah dapat gunting enggak? Nengok alat tadi kan. Saya nampak bayangan itu. Ada strip putih itu. Wah, mendengar itu. Iya. Balik lagi lah. Tadi udah terbuka. Iya, udah tahu dia ngambil gunting. Ngambil gunting pagar. Dia tahu dia tempat mau gunting di mana. Kakinya kecil ya? Kakinya kecil pakai selop perempuan juga. Kurus. Ih, pocongnya. Berarti tali pocongnya udah dibukanya tuh, Jadi gentayangan deh kan? Itu pilih kambingnya dia itu kok udah terbuka kian aja. Bisa deh. Memang bisa dibuka. Enggak, tadi kan terbuka terus itu. Enggak ditarik. Angin itu. Apa lama dia buka begitu ya? Nggak nakut-nakuti manusia, pocongnya nggak serem. Ngangkat itu ngangkat ya. Makanya kasihan dia udah tahu kondisi dalamnya kayak mana. Gampang deh, semua ada langsung dia tujuan itu. Gampang belakang Pipi itu letak di meja tuh ya. Karena belakang nggak ada tutup. Kamar mandi. Sama-sama kamar mandi lagi dia kencing. Ini orang dalam yang pakai kaki. Jadi itu pilih itu kan terbuka. Ngambil gayung dia. Nggak nyari-nyari lagi. Udah ditandai yang terbuka itu lagi. Soalnya pilihnya terbuka terus tuh, dia nggak tertutup. Coba cari yang buka piling itu sebelum ini, sorenya atau apa. Kemarinnya ya. Piling itu kok terbuka. Pasti kan kalau orang ditutupkan gitu. CCTV yang buka piling siapa? Pak paling lah. Lama di kamar mandi dia. Iya kan, Den? Oke. Dari jam 5 sore apa keluar deh. terakhir semalam. Itu ada dulu gayung. Kakinya kecil lagi. Urus nih orang. Nengok deh, kiri ada orang. Enggak, tutup topi mandal itu, Bang. Makanya itu enggak nampak dia. Masuk dia lagi ke dalam ya. Keluar. Enggak, tangannya dibasahin ini. Payahnya ya. Itu lah gunting sama gayung yang ditaruh. Oh, yang di pinggir itu ya. Itu aku gunting sama gayung. Gunting bukannya lah pintu ini gunting sama. Congkel ya, Bang? Iya. Tapi bekas congkelnya apa ya? Tutupnya. Pintunya dia. Siapa?
kasih bonus.